To ino my przedłużymy wakacje. Mamy lato. Ida w góry i na łąka, przy okazji zjem poziomka. Może trzeba będzie wziąć parasol? Przedłużamy wakacje do 20 września z niedzielnymi klachami do południa tylko w Radiu Fest. Zapraszają od 10 do 12 Bernadeta Kowalska, Krzysztof Wierzchowski i inni. Ech, a mnie jest szkoda lata. Naprawdę, będziemy wspominać lato, nasze przedłużone wakacje i będziemy o tym mówić, co było takie piękne w to lato, mimo że było inne. Ale przecież tak naprawdę to ja kocham jesień. Zawiera w sobie odwagę, wiarę i mądrość. Jest też przypomnieniem o tym, że wszystko się zmienia, podąża naprzód, a zabiera nas ze sobą w najbardziej niezwykłą podróż. Bo któż wie, gdzie będę za rok o tej porze? Dzisiaj wiem, gdzie jestem dzisiaj i to jest najważniejsze. Może też wiem, gdzie chciałabym być jutro i może uda mi się tam dotrzeć. O resztę na razie wcale się nie martwię. Bo życie samo mnie tam zaprowadzi wraz z kolejnymi porami roku, które będą przynosiły to, co jest potrzebne. Na wiosnę dostanę znów nowej energii. Będę tworzyć, wymyślać, pracować i kierować się w stronę słońca. Na lato będę cieszyć się pełnią życia, podróżować, poznawać ludzi, gromadzić doświadczenia. A jesienią zbieram słodkie owoce. Chcę czerpać z życiowej mądrości, uczyć się łagodności i akceptacji i miłości. Zimą będę się uczyć z książek, z doświadczeń, z cierpienia i z radości. Życie to fascynujące doświadczenie, więc nie martwię się, że będzie jesień, ale bardzo chcę pożegnać to lato. Bardzo chcę pożegnać razem z Wami, moi drodzy, nasze przedłużone wakacje. Dlatego bądźcie w niedzielę 20 września od 10 do 12. Będą po raz ostatni maszkety na grilla. Dzwońcie do nas, opowiadajcie, jak przeżyliście to lato. Będą wspaniałe nagrody, jak zawsze niesamowita porcja dobrej muzyki, waszych ulubionych przebojów. I oczywiście dzwońcie do nas. Telefon podam już dzisiaj, 32 775 2222. Dzwońcie, Radio Fest, Bernadeta Kowalska, Krzysztof Wierzchowski i inni. Czekamy na Was od 10 i będziemy się bawić do 12. Żegnamy lato, przedłużone wakacje, a przywitamy złotą polską jesień.